Hi guys, hi guys. Johnny, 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 wherever you see this video, please help me share am, help me share am. Na update about that our sister wey e cut e bobby. Na we wan talk so, my people. Nothing aboki no go see for gate. I know say na she get her bobby o, you understand? Say dem say everybody, all aboki with im own kettle. You understand? One of our brother don come tell us say that our sister, e no even dey call im mama again for more than 1 year. Yes now, I talk am. This kind pikin, you go even surprise say some of all these kind children wey be say dem go just enter Europe, begin dey do different things wey dem wan do. You understand? Make una know say this girl so, wey go cut im bobby, e don first go husband house for Milano, for Milano, Italy, before she come go France. Na France she for come go cut her bobby so. Person wey be say e don first go husband house, I no know wetin she just see when e don born. Okay, now, that e pikin, e boy pikin wey dey carry waka, that boy na tomorrow, God forbid, e go come talk say e wan go cut e pepele, use am turn to woman own. Which advice this our sister Boboski get to tell im own son? Which advice im go get to tell im own son? Make we listen to one video when one of our brother take talk say person call for Boboski live video say when Boboski dey Milano, na she dey borrow Boboski. Hey, make we listen. Make no be like say na my mouth una for dey hear am. Make we listen. Brother, na true you talk, na true you talk. The live stream wey be say she do yesterday for Facebook. E get one girl wey dem dey call Annabelle. E carry am, e open her nyash. E open her nyash. Annabelle say na e dey borrow Boboski weave-on. Na e dey borrow Boboski cloth wey dey wear. Dey wear dey go party. Even the Annabelle say e don even call her mother, e don even report to her mother say see wetin pikin come use her life take turn to for Europe. It's not good now. Because we dey try to call her mother yesterday. You know wetin happen? Boboski wey nyeme, never call him mama for 1 year plus. He say he never hear from her mother. He never hear from her mother for 1 year. 1 year. 1 year. You see am? She don even forget her mother for a very Exactly. Then another kind person matter. Then people come carry put for head. Useless Egbuwa. Una enter Europe, una come useless una sef. You understand? Person wey be say if he forget him own mother for how many year, months now, as they talk am say na 1 year, she never call him mother. You understand? Na that kind person, now una come carry him matter put for head like people wey dey sell gala. Una no see am say this pikin, na Defi Agbon. E no just get, e no get destination. Eh? And many people go do a lot of things for fame. Imagine now, see her name o, Boboski. See the other one name for Nigeria, Bobrisky. So na fame she dey do all these things. She go regret am o. Nothing we go do for this life wey be say in future we no go regret. No action wey you go take wey be say you no go regret. Eh? Imagine now. E no, the other one no cut im own bobby o. Na she come go cut im own bobby. E say seven more dey come, seven more dey come. That means say im go still go put pepele. Hey! Na testimony we go dey see for this life o, because I no understand how this life dey go again. I no don understand, my country people. Abeg, make we mind the kind company wey we go dey let our children dey mingle with, especially we mothers, abeg, because a lot of people wey be say dem dey follow Lampedusa, dey follow that sea dey come, demon don enter their body, evil things don enter their body, no be lie. Some even dey when dem dey this Italy when I dey, many of them don kpai for inside that river. Na spirit dey waka for here. Yes, many of them don kpai for that river. But Europe here, na spirit dey waka from here to here. Na make dem no dey stay one place o. Dem no dey stay one place. If dem stay Italy for 1 year, dem don comot for here, go another country, because the spirit of vagabond is already in them. Yes. You understand? Abeg, my country people, make una help me share this video, make e go wide. Make we mind the kind company wey we go dey keep, because this life, e deep pass the way we think say e deep. See you guys on our next one. Bye, guys.